Hag mi yn sgialach mae'r Chuimhneachan le Ruairidh MacThòmais. Se sgialach a seo a chórstum agus is tulum agus rud is tulum a dúin ha braun agus tolachas an lui bechéle an sa sgialach agus ha cúideach gúil mar chuspad as a sgialach. Ha táiseach na sgialach láin diavarach. Ha céisteorn an sa vinach có As a hiad farsian sgialach ca sin na féinneach get de bha le héin idir genolig gaat de gadig unrannach san bí. Mar sin bí chéiste de levet ar sa vinach có Ha chéiste seo a dorstid an levet ar cúmal or a levig or ha sin na géirí fuasclug an chéist agus ha sin is an féinneach có agus ha céisten bicke ile mar sin na gédi an sa sgialach ha céist orn Gersonne ha an leti ha seo cho misal clowns ha cúideach ha líchte de China Americais ha sin na smúneige gersonne ha buai ag seo an leti. Mar sin na ha céisten an sa sgialach at ha sin go lévig ha dorste orne vír son cúmal a lévig. Tsélig an na céisten na horn sé goma tra an sa sgialach ha brín me join glaurich millish na clonne go bheit idir bhí an san taíochge son party nolig. Ha bedíine de chlán an an dói a sealtan go bhfuil gúil mór éiche idir chláin sé teacher a hínde, sa sin figur go leor go bíoh gúil éiche is clán a cha sin na fallachn dócha go bhfuile an gúil ha seo go má dóin stochan na stoine na gúta a bhí. A sin na féinneach as a stóri go bhfuil cuaram éice gan na chláin. Rud an éile ha cíise goin i misse héice iad clán na scoilech sé go bhfuil í féin carsten nolig bhuapa agus chanéhhain in júni has a scóil a chanúni haid a scóil agal agus hat fas go má sin sa clánach go héana as a scóil. So a seo cíise goin chanéhhain gur mis éice se iad a chláin ach bheit mis a go chláin orra se cúideach. Rud éile ha cíise mis a heiche idir chláin chatalé nuair ha Màiri Anna an Jera an deiche a brín me ina dúine óca agus grár rutan meún cóha fallá le cóas rutan mar sin haidíadach túna gur fallá san lé son a bhí géisteach rí smotal mar sin ma dúin. San chavór fasc is déadach na sgialach ha sin na féinneach sgialach bhrónach na leti héin díver tachartí na béthe scroi iad maach chéine thuirteachad. San an nuair sin fasci de déadach han lévet ar a tuc sin gersonne bheith mes chomór ag an leti a chlán a sin na féinneach go éice dí amach chéine thuirteachad agus ha iad bhí go chuí van nuair sin fat déich bliana fichiid. Scanéice ach líchte na gas a bbliana agus karst nolig van deolach a thugamach. An rud a searpúlach man sgialach seo sé go bhfuil críoch hollite orra. An sna leinigin ma dhéadach an stóri ha an leti a foscail na líchtreach a America a hánig agus a fisach an go bhfuil rudigin go má cútramach índe. Cha na déich bliana fichiid an san deomar an smáil agus a fisach an go rudigin tollide dul hín or cúideach scríbte háisich in sprúliach a gat mar över dóchas agus nuair sin deach leine me dhéadachs deach rosgrán godit an an paragraf leis héin bha a tín i mádach agus sin críoch na sgialach agus han lévet ar cúideach go fadach an go bhfuil tollachas tín gan dúil ag an déadach. Han sgialach seo dorst orne vi smúneige man bheithes ma bheithe an na differ góin. Ha chusbar sé cholátir sa ha an céil idir máthad is páiste agus gemad an céil sin gebraach. Cuspadile ha mis muntine ha nochgus a sgialach sé cholátir sa ha spirit mach an dunne agus ma vies fudgen is neirst agus dóchas an an gríir dunne gefútú cursuas í fulangus is braun ha sin an bhéagad ha sin na fécinn seoir an character ag an leti get a bha character na leti unrannach agus braunach sí a cú amach
a ganan sin bheith féin tolachas a bhí in sás an glán na scola. Agus ag an ddíidir sé över dóchas agus hánig amach as ichge ag an ddíidir, so mar sin hang díoch ag an scéalach gymma láidir agus cuachach.